Halo para engineer pemula. Saya akan menjelaskan bagaimana cara menghitung daya daripada mesin diesel sewaktu kita mengambil data performance mesin. Tentu teman-teman pernah melihat form seperti ini, performance observation. Terutama kita bahas tentang daya yang data yang di tabel ini. Ada di sini PI, ada Pmax, ada Pcom. Apa sih bedanya PI, Pmax dengan Pcom? Akan kita bahas. Untuk mengetahui bagaimana cara menghitung daya daripada mesin yang kita dapatkan dari grafik waktu kita mengambil indikator dari mesin, yang pertama kita harus mengerti dulu tentang prinsip dasar diagram PV. Diagram PV untuk mesin diesel yang ideal adalah seperti ini. Langkah 1, kedua, ini langkah kompresi. Terjadi di sini dalam termodinamika istilahnya adiabatik, yaitu volume mengecil. Ini kita perlihat volume makin mengecil tapi tekanan naik. Terus langkah 2 ketiga terjadi pembakaran. Disinilah disemprotkan bahan bakar. Di sini pressure tetap disebabkan karena dia volumenya mengembang. Pada saat sini volumenya mengembang antara 2, 3 ya. Terus langkah usaha dari 3 ke 4. Dari 3 ke 4 ini terjadi langkah usaha, terjadi ekspansi, yaitu membesarnya ruangan di dalam silinder. Di sini terjadi juga proses adiabatik itu tadi karena volume membesar, tekanan turun. Terus dari 4 ke 1 di sini terjadi langkah buang. Ini dalam gambar ini Q in maksudnya itu adalah panas yang dihasilkan dari bahan bakar ini. Ini adalah panas yang dibuang, yaitu Q out. Nah, sesudah kita mengerti ini, mari kita masuk ke materi selanjutnya. Hasil pengambilan untuk diagram indikator pada 2 tak, dia bentuknya seperti ini. Di sini ada Pmax, di sini ada Pcom. Ya. Terus di sini ini ada luas grafik ini. Inilah yang disebut dengan W net, usaha bersihnya gitu. Terus apa sih Pmax itu? Pmax itu adalah tekanan tertinggi pada saat terjadi pembakaran. Jadi tekanan tertinggi. Jadi tekanan hanya bersifat sementara. Sementara yang disebut dengan P indikator atau sering juga disebut ini dengan P Emap atau tekanan rata-rata ya. Tekanan rata-rata ini adalah tekanan yang rata-rata yang terjadi pada keseluruhan siklus ini. Itulah bedanya P indikator dengan Pmax. Sedangkan Pcom adalah tekanan
sewaktu langkah kompresi. Nah, kenapa di 4 tak berbeda? Di 4 tak itu karena ada langkah buang itu. Inilah bidang. Misalkan ini kita bikin A, B. Bidang A adalah siklus langkah kompresi sampai usahanya. Yang B adalah langkah buangnya. Sementara panjang volume pada siklus itu dapat kita ambil dari titik paling pinggir sebelah kiri sampai titik paling pinggir di sebelah kanan. Disinilah panjang daripada siklus. Ini nanti akan kita buat untuk mengambil, untuk menghitung berapakah P IMAP-nya atau P indikatornya. Dan juga ini luas bidang ini dengan luas bidang B ini juga akan kita ambil dan kita hitung untuk menghitung berapakah IMAP daripada mesin 4 tak ini. Ini luasnya nih bisa kita hitung pakai planimeter. Planimeter itu kita ukur dari titik ini, terus kita bawa keliling sampai ke titik ini, nanti dapat berapa luasnya. Terus sesudah kita dapat WNet ini, luasnya ini, maka bisa kita hitung tinggi rata-rata. Tinggi rata-ratanya itu H adalah tinggi rata-rata, W net per L. Ini L tadi, ini yang ini ya. L yang ini tadi, yang panjang siklusnya ini ya. Nah, jika kita sudah dapat ini nilainya ini, maka kita akan mendapatkan IMAP, yaitu H kali S. S ini adalah nilai pegas yang tertera pada device, yaitu alat untuk pengetesan itu tadi. Di situ kan ada di pegasnya itu, misalkan nih 1 mili sama dengan 3,0 bar misalkan ya. Sementara untuk grafik yang di bawah, karena dia ada 2 bidang, itu bisa kita cari IMAP-nya dengan A dikurang B, yaitu bidang atas dikurang bidang bawah, per L dikali S. S sama dengan yang di sini ya, nilai pegas yang tertulis pada springnya, pada spring device-nya. Seperti yang kita tahu, rumus daripada daya itu adalah PI V sama dengan V per 4 kali D kuadrat kali S kali N kali Z kali PI. Jadi PI besar ini adalah daya indikator, D adalah diameter silinder, S adalah panjang langkah, dan N adalah putaran, jumlah putaran per menit, yaitu RPM. Juga bisa dia kalau misalnya kita untuk satuan KW, dia biasanya di RPS ya, putaran per detik. Terus Z ini adalah jumlah silinder. PI yang tadi itu kita bahas, itulah IMAP itu ya. Teman-teman mungkin pernah melihat di manual book seperti ini ya. Di sini untuk mencari powernya, dia langsung di K2 1,30900 dikali D2 D pangkat 2 dikali S ya. Sementara tadi di awal kita bilang untuk mencari dayanya, di sini PI sama dengan V per 4 D kuadrat dikali S dikali N dikali Z dikali PI ya kan. Tapi di sini
langsung ada K2, yaitu konstanta. Karena inilah yang nanti untuk mencari dayanya. Ini contohnya di kapal ini ya. Nah, ini lihat di sini ada PI K2 dikali N, yaitu RPM dikali P, atau P indikator tadi ya, tekanan indikator. Terus yang jadi pertanyaan adalah nilai K ini dari mana? Maksud saya bukan dari K. 1,30900 ini dari mana? Terus nilai K2 yang di sini 1,77974 ini dari mana dihasilkan? Karena dari daftar inilah untuk mesin B&W dia sudah menentukan konstantanya K2-nya. Misal ini nih, kalau kita mencari dalam IKW atau dalam mencari horsepower ya, di sini sudah ada nilainya. Nilai yang dihasilkan dari perhitungan tadi K2 di sini ya. Ini contohnya ya. Engine tipe di kapal ini adalah 6S50 MCC ya. Di sini silinder bornya, yaitu diameter silinder itu adalah 500 mm. Terus panjang langkahnya itu 2000 mm ya. Oke, di sini di tabel ini kita lihat S50 MCC itu konstantanya 0,6545 ya. Terus dari mana ini didapat ini? Itu tadi ya, dari sini konstanta K2 sama dengan 1,30900 dikali D pangkat 2 dikali S. Jadi persamaan konstanta yang tadi ada nilainya di sini 1,30900 ini didapatkan dari tekanan. Kalau kita menghitung tekanan rata-rata yang terjadi di atas piston, itu A sama dengan V kali diameter pangkat 2/4 ya. Kan ini luasnya. Jadi luasnya permukaan silinder. Jadi pertama kita konversikan dulu satuannya. 1 bar itu sama dengan 10⁵ Pascal. Dan sama juga dengan 10⁵ N, yaitu Newton per meter kuadrat. Daya untuk 1 kW itu adalah 1000 watt ya. Terus disederhanakan karena ini per S saya bikin di sini ya, supaya jangan lewat. Ini per S ini maksudnya per sekon ya. Karena kalau kita dalam satuan watt ya, kita kan dalam satuan waktunya per detik ya. Jadi didapatlah V dikali 10⁵ sama dengan 4 per 4 dikali 60 dikali 1000, dapatlah 3, nilai V nya ini kan 3,1416 ya, dikali 10⁵ per 240.000. Itulah didapatkan 1,309 untuk tetapannya, untuk memudahkan perhitungan pada saat mengaplikasikan di kapal.
Kita coba hitung misalkan ya, dalam kapal ini kan mesinnya B&W tipe S50 MCC ya, dimana kita untuk mencari K2 nya nih tadi konstantanya ya, ini dari tetapannya 1,30900 dikali D pangkat 2 dikali S, jadi dapatlah kita masukkan nilainya 1,30900 dikali 0,5 kuadrat dikali 2 dapat 0,6545. Nah, ini sama persis sama yang ada di daftar ini ya. Oke. Jadi untuk memudahkan, kita tidak perlu lagi menghitung dari sini, karena kan ini diameternya tetap, langkahnya juga tetap. Jadi kita hitung langsung dari konstantanya. Jadi PI sama dengan K2 dikali N itu RPM. Ini K2 ini tadi konstanta yang ini. Terus dikali PI, yaitu IMAP-nya. Jika di kapal tidak punya planimeter, ini juga bisa kita ambil rata-ratanya dengan cara seperti ini. Di manual booknya juga ada ya. Dengan cara ini, grafiknya ini kita bagi 10. Jadi kita bikin garis-garis, terus kita hitung satu demi satu berapa tingginya, berapa tinggi grafik ini, baru nanti kita bagi 10. Di sini ada rumusnya dibikinkan. Nah, ini L1 dan seterusnya sampai L10 sama dengan L per LS, ya kan? Jadi misalkan contoh soal ya, diketahui data dari silinder 1 kita dapat IMAP-nya itu 14 bar. Terus RPM rata-ratanya di 100 ya. Ini kita masukkan tadi rumus yang dari sini yang ada di manual book. Itu PI sama dengan K2 dikali N dikali PI, itu sama dengan 0,6545 dikali 100 dikali 14. Dapatlah daya yang dihasilkan pada silinder 1 itu 916,3 kW. Itu oke, sekian pembahasan kita hari ini. Jika ada saran dan atas kekurangan saya juga minta maaf. Terima kasih. Semoga berguna.